Had e been say CCTV camera no capture this maid, wetin she dey do for kitchen, dem for no know wetin dey go on. My people, make una follow me watch this video now, and if you watch am, you tell me if na you, the first day wey you bring maid from village come, she come go inside your toilet, inside your kitchen, come do this kind thing, will you still retain that person? Will you forgive? Or maybe wetin you go do? Just watch the video now. Watch am. Una don watch am now. See how they take know be say they want to make use of the cup. Come dey perceive some odor. They come say, "Ah, wetin come happen? This one dey smell like ammonia." Ayayayaya. They come dey ask her, she no respond well. They come play the tape now. Come see wetin come happen. You don see am. You now, if this thing happen to you, na first day, they say na the first day wey she come that house, na im she do this kind thing. Wetin you got to do? You know say people dey neglect that office. People dey neglect am, dey neglect maid, cook, security man or gate man. That is vital office, very sensitive office. Wey be say you suppose dey pay them well, or before you choose or select someone that will do this kind of thing for you, you got to be very, very careful and select people that has experience and people that are exposed. Because after God, your life dey for their hand o. Your cook, your maid, and your gate man or security man. After God, na them o. Okay, thank you for watching that video. I know they say 1 liter of fuel don reach, e don dey head 700 naira now. And so many people wey get car, wey dey go work every day, they are planning to drop their car, make dem dey enter public bus. I got good news for you, no drop your car. Why don't you download My Co-Pilot? This app now, if you download am, you register as a pilot. Eh? No be local something wey be say you go dey shout, you dey go, you dey go. Just enter and say, "I dey this place, I dey go this place." You wey be car owner, if you enter your details there, eh? Let's say you dey mainland for Lagos and you dey go island, you understand? You just enter am there. Omo, the app go connect people wey dey go that same destination. They go come join you. They go pay you. You understand? In a normal way, they go pay you, go carry them go. The same destination, no be say they go link you with people wey dey go another direction. They go link you with people wey dey go the same direction, the same destination wey you dey go. You go just drop them. The same fuel wey you go waste go that place, you go use that same fuel go drop them and collect small money, use am buy fuel. You no go dey spend this time around. And you wey no get car, you just register. Kpa, kpa, kpa. They go link you up with person wey dey close to you, wey dey go the same destination wey you dey go. No be only inside the state, even interstate. If you wan travel from Lagos to Southeast, South South, or Abuja, they go link you up with person wey dey go the same place wey you dey go with chekere money. Very easy. Just download the app. For my comment section, you go see the link. Just download am. Life is easy. You know, we dey provide solution. If I see any better update, I go dey bring to una. Don't worry. Share this video, abeg.